Vivir en la gran ciudad tiene sus beneficios. Acceso a vías de transporte, varias tiendas cerca, diferentes opciones de entretenimiento, entre muchas otras cosas. Aún así, también tiene sus desventajas. Demasiado ruido, espacios abarrotados, pocas áreas verdes y poco espacio para mascotas. Viviendo una infancia lejos de la belleza de la naturaleza, crecí anhelando los pequeños momentos que se viven solamente lejos de la ciudad. Por lo que, al crecer y tener la oportunidad de explorar más allá de la ciudad, opté por tomar mis primeras vacaciones en un bosque cercano que tiene un pequeño hotel de casas de campaña. Algunos pensaban que eso no era disfrutar de la naturaleza. Sin embargo, para alguien como yo, que jamás había tenido una experiencia similar, me parecía la mejor opción. Probaba algo que no había probado sin ponerme en riesgo. De esta forma, llegó el día, y con la emoción al borde, me dirigí a mis vacaciones. Llegué temprano, antes de que el sol saliera. Mis cosas ya estaban en mi tienda asignada mientras yo esperaba por que las actividades comenzaran. Al llegar la noche, no cabía de felicidad. El día había sido magnífico, con varias actividades nuevas, divertidas y excitantes, que alimentaban mi alma cansada por la ciudad. Finalmente llegó la última noche, y con ello el evento máximo. Una bella fogata, donde asaremos bombones y contaremos historias de terror. Sentados alrededor del fuego, disfrutando de la brisa nocturna, las risas se fueron apagando, mientras cada uno de nosotros posaba la mirada en las llamas hipnotizantes. Al cabo de un rato, dejé de ser capaz de mantener el cuerpo, dejando que el calor me consumiera, cerré los ojos. Cuando volví a abrirlos, danzaba frente a un grupo de personas que reían y comían, pero yo solo quería consumirlos.